Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны ацентртә алхратә комиссиаҿы ԥшьымш ирылагӡаны ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа 73-и аполитикатә партиақәа аки. Аԥсыӡкраҿы иҟоу аилагарақәа ирызкыз аилацәажәара мҩаԥысит аиҳабыра реилазаараҿы. Иахьа аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит аҵарауаҩ, абызшәаҭҵааҩы Емма Қьаамын-иԥҳа Кьылба. Аԥсны ацентртә алхратә комиссиаҿы ԥшьымш ирылагӡаны ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа 73-и аполитикатә партиақәа аки. Ишәгәалаҳаршәоит, Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхразы аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рҭагаларазы аусура шымҩаԥысуа февраль 10-нӡа. Ацентртә алхратә комиссиа адырра злаҟанаҵо ала, ашәҟәы иҭагало аԥшьгаратә гәыԥқәа уажәнатә еиҳа рыхыԥхьаӡара рацәоуп Аҟәатәи аԥшьбатәи алхырҭа ҭыԥ хада аҿы. Араҟа ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа фба. Иара убас Синоптәи ахәбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа хәба. Аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥган аусуратә еилацәажәара аԥсыӡкразы иҟоу азакәан еилагара азҵаара аҵыхәала. Уи иалахәын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа, ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Зураб Марганиа, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба, аекологиеи аԥсабареи ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, аԥсыӡра знапы алаку аусҭгалаҩцәа. Аҷыҷмасса ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ акра иаамҭоуп, есышықәса ари апроцесс ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит, аха убри аан ҳтәыла ауааԥсыра еиуеиԥшым агәынамӡарақәа аадырԥшуеит. Атема иацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аҷыҷмасса акра иазыԥҵәоуп аамҭа, декабр инаркны мартынӡа. Аԥсыӡкра аҳәынҭқарратә биуџьет азы ахашәала маҷымкәа аазго хырхарҭоуп. Ҳтәылаҿы аус зуа аԥсыӡ наплакқәа фба аԥсыӡкра иазыԥҵәоу аамҭаз Ҭырқәтәылатәи аӷбақәа ааԥхьаны аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаны аԥсыӡкра рҽазыркуеит. Сынтәа Аԥснытәи амшын ҳәааҿы аусуразы азин рымоуп 30 ӷба. Урҭ ҳәарада изықәныҟәаша аԥҟарақәа рымоуп, аха зегьы ишахәҭоу еиԥш аус руам. Аԥсыӡкра иацу азакәан еилагара иалацәажәан аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысуаз аилатәараҿы. Ааигәа аа-ӷбак амшын аҟәара иазааигәаны аԥсыӡ ркуан. Аԥсыӡкра ҟалаӡом амшын аҟәара инаркны 500 метра иахьынаӡо анаӡара аҟынӡа. Аха апрактикала ишаҳбо, иҟоуп аԥҟарақәа реилагара аа-ӷбак. Абарҭ ирыдҳәаланы аиқәыршәара иаҿуп ақьаадқәа, хымԥада ахара-аԥсара рыдҵахо. Аиашазы абри аӷбақәа амшын аҟәара разааигәахара, ажәлар агәҭынчымра рзаанагодазы, убри ҳаргьы ҳацлаԥшны игәаҭаны иҳамоуп. Зыӡбахә ҳамаз аԥҟара еилагарада иҟоуп агәаанагара, аԥсыӡкратә ӷбақәа аҵантралла аҷыҷмасса ркуеит ҳәа. Ус еиԥш зҳәо ашшыԥхьыӡқәа шьҭоуп аминистрцәа реилазаараҿы. Ишдыру еиԥш, ус аԥсыӡкра амшын аҵантәи аԥсабара иазеицәоуп, ихнашьааргьы алшоит. Аекологиеи аԥсабареи ахьчареи рзы ахеилак ахантәаҩы иҳәеит, 2003 шықәса инаркны ҳтәылаҿы аҵантралла аԥсыӡкра азин шыҟам. Арахь иаауа Ҭырқәтәылатәи аӷбақәа еиқәыршәоуп иҷыдоу амыругақәа рыла, егьырҭ аԥсыӡкра алзыршо ахархәагақәа рзы. Апрактика ишаҳнарбо, аҭырқәцәа ирымоу аӷбақәа урҭ зегьы ҩычоуп кошельковый неводала. Урҭ рҟынтә донный трал ҟалашьа амаӡам. Аха иҟоуп ӷбақәак, разноглубинный пелагический трал ҳәа изышьҭоу. Убри разноглубинный пелагический трал, убри аҩыза мыругақәак амоуп, абри аҵа иқәымсырц азыҳәан. Аха апрактика ишаҳнарбо, знык-ҩынтә аԥҟарра еилагара ҟалозаргьы ҟалап. Уажәы ҳаҿуп апроект ашьақәыргылара, абри пелагический разноглубинный трал Аԥсны аԥыхразы. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц идҵала иаарласны аусура иалагоит ақәҵара еиуеиԥшым аҵантралла аԥсыӡкра мап ацәкызарц. Аекологиа аинститут есышықәса ишьақәнаргоит хыԥхьаӡарала шаҟа тонна ҷыҷмасса акра азин ыҟоу. Убас декабр инаркны мартынӡа ҳтәылаҿы иалыршоуп 40 000 тонна аԥсыӡ акра. Иҳәатәуп, егьырҭ ашықәсқәа инарҿыԥшны, иахьазы ику аҷыҷмасса шмаҷу. Ҵыԥх уажәааны уи 25 000 тонна ыҟазҭгьы, сынтәа макьана 5000 тонна тонн роуп. Уи зыхҟьазгьы аеколог хада иажәақәа рыла амшын аӡы аҟәандара ауп. Амшын аӡы ахьшәашәара 8 градуск иныҟалалак, аԥсыӡқәа рҽеизыркуеит, убысҟан ауп аԥсыӡкра аныманшәалахо. Ишдыру еиԥш, Амшын Еиқәа аӡы абри мартынӡа азоуп зегь раасҭагьы ианыхьшәашәо. Нас абри март анахыс аԥхарра иалагоит. Савели Ҷыҭанаа иҳәоит, игхо аҷыҷмаса зегьы ҳтәылаҿы аус зуа азауадқәа рахь ишнагахо. Уаҟа аԥсыӡ иалхуеит ашыла, анаҩс аҳәаа анҭыҵ ирҭиуа. Уи арахә рзы иҟарҵо афатә иахәҭакхоит. Альбина Жьаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсыӡкразы азакәанеилагара шыҟоу атәы зҳәо аинформациа анашьҭразы абри аҭел ала иасыр рылшоит: 136 86. Гал имҩаԥысит иҟало аимакқәа анырра рыҭаразы 42-тәи аиԥылара. Уи аҿы излацәажәоз азҵаарақәа иреиуоуп маи 19 рзы Хәыршьа ақыҭан Отҳазариа ишьра, Урыстәыла атәылауаҩ Петросиан иӷьычра, атәылахьчара аминистрра аусзуҩ Парцхол Лаглы иқәлара. Анаҩстәи аиԥылара амҩаԥгара азгәаҭоуп февраль 22 рзы. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аҿар политиказы аҳәынҭқарратә еилакы еснагь еиҿнакаауеит аинтерес зҵоу апроектқәа. Урҭ хықәкыс ирымоуп Аԥсны аҿар рахьтә аԥыза ҟазшьақәа аполитикеи ауаажәларратә усуреи рзы абаҩхатәра злоу раалԥшра. Анаҩс Аԥсны иреиҳаӡоу аусбарҭақәа рҿы аҭыԥқәа раанкыларазы. Дызусҭада аԥыза, насгьы ишԥамҩаԥысуеи аԥыза ишьақәгылашьа? Ишаадыруа еиԥш, иарбан хырхарҭазаалак аҿы, иарбан наплакызаалак ауаа рацәа аус ахьыруа дыҟоуп зегьы ираԥхьагылоу, еиҳа иззыӡырҩуа, зажәа акыр ылнадо. Даҽакала иуҳәозар, аԥыза. Ирҳәоит, аԥыза дшыхәыҷу нахыс дубоит ҳәа, уи ицнеиуеит егьырҭ ирыламҩашьо аҟазшьа ҷыдақәа. Аԥсны аҿар политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ари ахырхарҭаҿы имҩаԥнаго аусқәа даараӡа ирацәоуп. Урҭ ируакуп иара убас хьӡысгьы измоу аҿар рырҿиара, рбаҩхатәра, раԥхьагыларатә ҟазшьақәа раарԥшра иазку апроект «Аԥыза». Ари апроект есышықәса рҽаладырхәуеит 100-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. Сынтәа раԥхьаӡа акәны ааҩык урҭ рахьтә ироуит алшара аҳәынҭқарратә ԥызацәа руак, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ, ишырҳәо еиԥш, иахьа-уаха инапы злаку аус агәаҭара, ивагыланы аусеицура. 100-ҩык инарзынаԥшуа рҟынтәи ааҩык абра иалахәхоит ҩыџьа-ҩыџьа, ҩымш рыҩныҵҟала апрактика рхыргоит абра. Иацы иахьа абарҭ иаабо аҷкәыни аӡӷаби, уаҵәы рҽырыԥсахуеит, даҽа ҷкәынки ӡӷабки иааиуеит, апрактика рхыргоит. Насгьы ари апроект, абри аидеиа хәыҷык амҽхак арҭбаауеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳахәаԥшыр ҳҭахуп, иагу иабзоу ари аидеиа хәыҷык иҳаршеир, нас, издыруада, егьырҭ аминистрцәа иргәаԥхар, абри аҩыза апрактика анагӡара иоургьы иаадыруеи, иалҵуазар. Иҳәатәуп ас еиԥш иҟоу аидеиа зызцәырҵыз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа ихаҭа шиакәу. Уи апроект «Аԥыза» изныкымкәа даҭаахьеит. Аҿар дрыҿцәажәоит, дрызҿлымҳауп урҭ рыгәҭыхақәа, рхәыцрақәа. Иара ибзоураны Алиас Арӡынбеи Аишьаҭ Ломиеи ҩымш раахыс ирыман алшара Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ иусушьа агәаҭара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аԥшьбатәи акурс астудент Аишьаҭ Ломиа лакәхеит изықәҿиаз ааҩык рхыԥхьаӡараҿы аҟалара. Уи иаҳзеиҭалҳәеит ари аԥышәа илызцәырнагаз ацәаныррақәа ртәы, ҩымш ирылагӡаны илбаз-илаҳаз, илҵаз. Бла иабо хы иаԥсоуп рҳәоит аԥсуаа. Уи ҵабыргуп. Избан акәзар, иахьа лабҿаба иаҳбоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ иус шынаигӡо, ауаажәлар шидикыло, дышрацәажәо, алкаақәа шыҟаиҵо. Ҳара ҳзы, ҳара аҿар ҳзы, уи, ҳәарада, даара аинтерес аҵоуп, избан акәзар, иҳаздырӡом ишыҟаҵатәу, ауаа ишрацәажәатәу, насгьы иҳаздырӡом уи шыҟарҵо Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара. Аиаша уҳәозар, аусура даара ицәгьоуп. Уи ишьақәсырӷәӷәеит схаҿы ишыцәгьоу, избан акәзар, уи аԥхьагьы сгәы иаанагон ус ишыҟаз, сыбла ианызбаз, уи ишьақәсырӷәӷәеит. Ааи, даара ицәгьоуп, иуадаҩуп, аха Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ уи аусура ибзиаҵәҟьаны инаигӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны аҿар политиказы аҳәынҭқарратә еилакы иаԥшьнагаз апроект «Аԥыза» иабзоураны аҿар ирыман алшара Аԥсны Ахадара рыҿцәажәара, ирызцәырҵуа аидеиақәеи ргәаанагареи рыцеиҩшара. Уи иагьахылҿиааит арҭ амшқәа рзы имҩаԥысуа ари аусмҩаԥгатә. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, апроект ахыркәшамҭазы имҩаԥгахоит аихшьаалақәа рыҟаҵара. Иахьа аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит аҵарауаҩ, абызшәаҭҵааҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Емма Қьаман-иԥҳа Кьылба. Аԥсуа ҭҵаара изаамҭанымкәа иацәыӡыз аҵарауаҩ анцәа илаҭәеишьазҭгьы, лара дзыхьӡашаз иҵегь ишырацәаз азгәарҭон алахь иқәҵаратә митинг аҿы аҵарауаҩ илыхцәажәоз зегьы. Аԥсшәа ҳахьчароуп анаҳҳәо, убас иаҳҳәароуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҩнуҵҟала. Анцәа иџьшьоуп аԥсуара ахьныҟәызго, Анцәа иџьшьоуп абызшәа ахьныҟәызго, избанзар уи дасу ҳахьчоит. Иҟалалоит, ауаҩы инапы злаку аус иԥсҭазаара зегь ҵакыс ианамоу, ихымшаҭакәа иԥсы уи ианахҭниҵо. Убарҭ рҩызцәа ауаа дреиуан Емма Кьылԥҳа. Аԥсуа бызшәа аграмматикеи адиалектологиеи рыспециалист, абызшәадырҩ Емма Қьаамын-иԥҳа лзы ахатәы бызшәа аҭагылазаашьа, уи аҿиашьеи ацқьареи ҷыдалатәи аҵакы рыман. Лара гәҭынчымрала зцәырнагон аԥсшәа шәарҭара иҭагылоуп ҳәа ирҳәо, илҳәалон абызшәа еиқәзырхо акызаҵәык шакәу, иарала ацәажәара. Даҳхашҭны ҳаҟаӡам, ҳаԥсы ахьынӡаҭоу, убасҟаҟара лыуаҩшьа, лусушьа, лааӡашьа, аҿар еиҵаргыланы, илываргыланы, лааӡашьа иҟалҵаз аԥсуа бызшәа азыҳәа, аԥсуа жәлар рзыҳәа аԥхӡы икалҭәахьоу абри зегьы хашҭра ақәӡам. Емма Кьылԥҳа лбиографиа беиоуп аҭҵаарадырратә еихьӡарақәа ртәы зҳәо ахҭысқәа рыла. Аҵарауаҩ диит Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан 1953 шықәса рзы. Аҭыԥантәи абжьаратәи ашкол даналга анаҩс, дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Аҵараҿы аихьӡарақәа аазырԥшуаз, зҟыбаҩ иаразнак арҵаҩцәа еицгәарҭаз Емма Кьылԥҳа аҩбатәи акурс аҿы дыштәаз диаргоит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет Кавказтәи абызшәақәа рыҟәшахьы. Уаҟа лҵара анахлыркәшагьы, лара дҭалоит Қырҭтәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу абызшәадырра аинститут Кавказтәи абызшәақәа рыҟәша. 1981 шықәса рзы Баҭымтәи аԥсуаа ражәаҳәа ҷыдарақәа атемала илыхьчеит лкандидаттә диссертациа. Дәныҟалагьы дыԥшӡан, ҩныҵҟалагьы дыԥшӡан, ҟазшьалагьы дыԥшӡан. Аха зегь иахьа уажәраанӡа дунеихаан сыԥсы исхамышҭуа лбызшәа. Лцәажәара. Знык аԥсуа телехәаԥшра данцәажәалак, абри шамахамзар аԥсуара бзиа избо игәаҿы иаанымхар ԥсыхәа амаӡамызт, убыс лцәажәара аан. Амитинг аартуа иқәгылаз аҵарадырра аминистр Адгәыр Какоба дазааҭгылеит Емма Кьылба лыԥсҭазааратә мҩа, лнапы злакыз аусқәа, лҵарадырратә, ҭҵаарадырратә усуратәы. Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз адышшылара даԥхьеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ, аҵарауаҩ Владимир Занҭариа. Уалԥшра дула сыдышшылоит ауацәа, аҭынхацәа, ҳауаажәлар, ҳинтеллигенциа, еицырдыруа ҳҵарауаҩ, ҳлингвист, ҳтәылаҿы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла иалахәыз Емма Қьаамын-иԥҳа Кьылба изаацәан лыԥсадара дахьалҵыз аҟнытә. Хашҭра лықәымзааит збаҩхатәреи зпатриотреи ҩашьара рықәмыз ҳаԥсуа ҵарауаҩ. 1989 шықәса раахыс Емма Қьаамын-иԥҳа аус луан Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху абызшәеи алитературеи аҭоурыхи ринститут аҿы аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҵбыс. Анаҩс лара диаган аусзуҩ еиҳабыс, уи ашьҭахь аинститут аҵарауаҩ маӡаныҟәгаҩыс. Емма Қьаамын-иԥҳа Кьылба лыԥсҭазаара дахьалҵыз инамадан адышшыларақәа аашьҭын аиашьаратә ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа гәалсра дула ирыдыркылеит аҵарауаҩ лыдунеи ахьылаԥсахыз. Ҳхаҭыԥан аҵаҩцәа бзиақәа ахьыбыгӡеи. Издыруеит, ҳаҵкыс бзиа иббоз рахь бцеит. Шәыԥсқәа еиқәшәааит. Омар иҳәашьала, бнаӡаӡа дхааит Емма. Зазыҟаҵаратә ҩаӡара изныкымкәа иацгәарҭахьаз Емма Кьылԥҳа 1986 шықәса раахыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аԥсуа бызшәа акафедра дадоцентын. Арҵара-ааӡаратә ус лнапы алакын, имҩаԥылгоз ллекциақәа астудентцәа азҿлымҳан, лара илылшон лҵаҩцәа абызшәахь ирымоу абзиабара иҵегь арӷәӷәара. 1991 шықәса рзы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны Емма Қьаамын-иԥҳа лыбзоурала иаартын аԥсуа бызшәа аҵара иазкыз алабораториа. Иара убри ашықәсан Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Владислав Григори-иԥа Арӡынба инапы зҵаҩыз аӡбанҵала ашьаҭа кын аԥсуа бызшәа адиалектологиа аҟәша аусурагьы. Ичымазара шҽеимыз аадыруан, аха лгәы ӷәӷәан аҟынтәи, даҽа ԥыҭрак днеип ҳәа даара ҳақәгәыӷуан. Аха ус иҟамлеит. Дызҿыз аусқәа рацәан, урҭ ирыцҵатәуп, иҟоуп ирыцызҵаша аҿар, аха аҿар егьа гәацԥыҳәара рымазаргьы, аиҳабы дырҭахуп, напхгара рызҭо дырҭахуп. Хаз аӡбахә ҳәатәуп аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы Емма Кьылба ллагала атәы. Уи еснагь дрылахәын аизара дуқәа, имӡаӡакәан иаартны илҳәон лгәаанагара, лажәа хшыҩрҵага иазхәыцуан, илықәын апату. Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы Емма Қьаамын-иԥҳа илылшоз аус лнапы алакын, раԥхьатәи амшқәа инадыркны Владислав Арӡынба ицхырааҩ, маӡаныҟәгаҩыс дыҟан. Акыр иуадаҩыз аибашьра аамҭазгьы Емма Кьылԥҳа ргәы шьҭылхуан аамҭала Гәдоуҭа зҽеидызкылаз аԥсуа ҵарауаа. Аибашьра ашьҭахьгьы лара нап алыркуеит аҭҵаарадырра, аџьабаа дылбалахьан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иццышәыртәыз аԥсуа институт аиҭашьақәыргылара. Владимир Владимир-иԥа Дарсалиеи лареи аԥсуа институт ашьапы иқәгыларатәы иҟарҵаз даара ирацәоуп, ирылшаз даара ирацәоуп. Урҭ усҟан убас рхы мҩаԥырымгазҭгьы, иахьа аԥсуа институт аҭоурых аҳәатәы уадаҩхар ҟаларын. Избан акәзар, акгьы ыҟаӡамызт, ахыбрагьы ыҟамызт, абиблиотекагьы ыҟамызт, ашәҟәгьы ыҟамызт, аҵарауаагьы, значит, доусы рыҩнқәа рҿы иҟан, абас ишыҟаз ирылшеит аколлектив еизгара. Лыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа Емма Қьаамын-иԥҳа напхгара азылуан адиалектологиатә лабораториа, уи дравторуп аԥсуа бызшәа аҭҵаараҿы илагала дуны иԥхьаӡо аҭҵаарадырратә усумҭақәа жәпакы. Емма Қьаамын-иԥҳа Кьылԥҳа лнапхгарала 2005 шықәса инадыркны, адиалектологиатә лабораториаҟны аҭыжьра азырхиара иаҿуп хә-томкны иҟало Омар Бегәаа иусумҭақәа реизга. Иаарласны адунеи абараны иҟан актәи атом, аха лара уи дахьымӡаӡеит. Еиуеиԥшым апроблемақәа цәырҵт, аҭырқәшәа аҭаххеит, уа даҽакы аҭаххеит, даҽакы аҭаххеит, аха изларылшоз ала еизганы, издыруаз Виачеслав Бигәаа иоума, Маҳаинур Папҳа лоума, абарҭ еизганы, значит, иара уа аус зуаз ицхырааны, абар агьагӡамызт, излаздыруа ала, актәи атом шьҭа иҭыҵраны иҟан. Дахьымӡагәышьеит, лыԥсҭазаара далҵит. Аԥсуа жәлар рмилаҭтә қәԥареи аҭҵаара ааӡаратә уси рҟны лааԥсарақәа рзыҳәаны аҵарауаҩ иланашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Емма Қьаамын-иԥҳа Кьылба лгәалашәара хашҭра ақәӡам, дыздыруаз зегьы рыгәқәа рҿы лара даанхоит дҵарауаҩ дуны, дпатриотны, аиашара дазықәԥаҩны. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагратәи анаукаҭҵааратә центр Понто Кавказика аҿы иаатит аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа разыҟаҵаразы ашкол. Араҟа февраль 1 инаркны аҵара процесс напы адыркуеит. Акурсқәа рхысра хымз ҿҳәарас иамоуп. Аҵара ахә ахшәаатәуп. Акурсқәа хзыркәшаз аҳәынҭқарратә ҵакы змоу аршаҳаҭгақәа рыҭахоит. Иазгәаҭатәуп арҭ акурсқәа ирхысырц зылшо аекскурсиа амҩаԥгаҩыс аусура агәаҳәара змоу реиԥш иара аекскурсиақәа мҩаԥызгогьы. Москва аиҳабыра иҟарҵаз ааԥхьарала Аԥснытәи ашахмат асыҩцәа қәыԥшцәа рхы аладырхәраны иҟоуп ашахмат азы жәларбжьаратәи акубок Moscow Open 2017. Ари Европаҿы зымҽхак ҭбаау шахмат фестивалиуп. Уи амҩаԥгара азгәаҭоуп ианвар 26 инаркны февраль 5-нӡа. Зегь реиҳа уаҩ дзеигәырӷьаша хҭысуп ҳшахмат асыҩцәа аԥсуа бираҟ иаҵагыланы иахьыхәмаруа. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Избанзар, анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҳауа, мҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундкала аласра 5-8 метр. Амш актәи азбжаз аԥсҭҳәақәа хылоит, аҩбатәи азбжаз ақәа леиуеит. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 0, ҽынла 5 градуск рҟынӡа, Ԥсҳәы уахынла градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла градуск, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 4 градус, ҽынла 8 градуск ыҟоуп, Тҟәарчал уахынла 2 градус, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 4 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, Гәылрыԥшь уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 6 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 4 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа 4 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 6 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиуеит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 5 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Ҩнаҭацыԥхьаӡа амш бзиеи аманшәалареи шәзеиӷьаҳшьоит. Абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.